Iti Masakbayan. Dagiti ka di nakalapam lakay? Wan bakit? Basit ita tinakalapan. Tadang amin mapaspasungadan na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti taaw. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitim nga rodan ta basket mo ah. Tay tulod kan iti paglugana mabangka. Darasam nga rod, tani. No ado ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka-apresyo. Ala, inta nga rodan, bakit? Nakalugan ka din ni nanang iti bangka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak. Mapan kakadimatan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik, tatang. Kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit nga isla to'y ayan tayo. Dadadidigra. Masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan, tatang. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo? Wen nga rod. Iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamat mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara pa apyo, tang. Nabayagan day tangara pa mi. Ngam awan mat ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti ure pagpatakdaran la iti kalapaw ijay. Gam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay, tatang. Ne, ada ka matgaya man dito dakkel nga isla. Nasapa ka di ang nagrobot ti pampasahero a ferry boat? Wala, kadwan na pasahero kat estudyante nga anak ti mangalak akas kada tayo. Ay, nagbasit lang nga rodon ti masapulan tayo. Kobraan pa lang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla, tiyendaan, kan pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Naanya nga rod kat isuda ti ada kwartana, anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat kan cargo vessel. Wan nga agpayso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpayso day ta anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Kapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaadan. Tapno agbaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan mi. Rumbang ko mga ijay pagadalan yu ti ayan mo. Insa mirak ti may. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrek kami ninton madamdama. Umay kalahan kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di nakadimot ka iliw. Mailiw mat ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigyan latay dya isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pay lang idihay. Taisukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Inka ni dya pagadalan nyo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Deborah iti pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamat ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita. Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nangruna no kanayon da ngagkuyog. Saan mat nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan ayat mo. Pagsayaatan yu matlaeng.
para itinasaya at amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami mat ngagkita. At dan samot panggap mo, iti kolehyala, kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehiyala ka di agnagan iti Devora? Di tamot tinadamag ko. Masapol nga agdalan iti dakulak ko dahi diya babae. Kasano ko ma? Ijay mat may sa a ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtaman. Awan pa'y kinayat ko ajak na gunod, Leia. No kursunadam day jay a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mo't alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat di lalaki ako sunadam, iti mat malang. Aramidak mo't amin akabalak. Tapno matagikwak day jay a lalaki. Nagtaar ko naman. Uray siyak mata, awan makalapad kanyak. Armat ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan. No kas di apa nag-aawid. Ken pa nagsisarek dagiti estudyante. At na nakaidanon kanyak, nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin, nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalin da, ngam sa balim at gayam ti inararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras, sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko, numakiasawa ka matlaeng. Ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y amaki asawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami ko maapamilyam ti panunutam. Inton makalungaw tayon, nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mat apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Oh, apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakas ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adda karbangak amapan iti kayat ko apapanan a kabin. At dakar bangam. Nuawan ti tao. Tagdalos kagat nga. Ngamaddaak mo dito. Kas kala babae, taar sagig kalaunay. Lalaki mat ti panagkita kan ka. Saan mat abakla? Pangasim. Aday wanak dito'y. Oo na yan. Kayat mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastrukak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa maysa. Adda balon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatek ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kayat mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat yo ka ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinnarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kas dyan agkita kami ka ni Romy. Ada ka diguram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan, gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan ko na. Tinapod no nga panagayat, napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyom ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow iti ferry boat. Dahi tangamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang aglugan ak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay. May sa akro. Ngam saan kong ay-ayatan, nanang. Amuyumat. Addan ka ayan-ayat ko. Tika di anak ti pada tayo ang marigrigat. Damag ko,
kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon nyo? Saan nga iti kasta, nanang? Ti kayat na. Kat saan kami pa'y nga agasawa. Madanom to kanulat ta. At damot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngampati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo dahi ta kanyak, nanang. Adaman nakadamagan. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunadak. Pudno nga taday ta nadamag mo. Apay adyak pa ide nakita anak kuyo. Saan mat nga ulbud di tao anak kaibaga kanya? Duktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talagang aramidap data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan tupay dito iday di Romy. Padasa mapikutin. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat itidakkel nga isla. Sige. Padasak abarte ken ti loko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante itidakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ke, isayang kat kuntumat kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Sigurado nga awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrubwat ka nga ruden tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. O, nanang. Sigurado amapan mo't ita ni Deborah. Agawaam nga rod Sigurado masapa amapan. Taam mo ti tao asaan makabiyahe inton malam. Saan lakit di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahe inton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, ta itulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak, iso nga isagana mo dagiti itugot mo, takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko na. Uray din akong itulod tapno saan ang mabannog. Masapol akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasa isaya at no adakaduam. Uray saan kuman ka, takaasim at ang mabannog ni tatang. Pakaragsakan nati mangitulod ken ka, Deborah. Ala, ingka agrubwatan. Umaykan, taitulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamat, kas kala babae akabuteng na ti lalaki. Kabalak ti mapan iti kabin, oray awan kadwak. Adakin ka day na, ngam umayak matlaang ijay no addain nak itulod. Sana pa mapan iti kabin. Agyanak pa lang ni Jeviodek. Oray siya, agyanak mat dito'y. Saan ka niya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan, danggayan ka pa'y dito'y. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe ita. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo kadipay nga itulod ka iti uneg, anak? Saanan tatang? Agyamanak iti panang itulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sa kadagiti crew ijay. Barang no adda ket palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Biyaga, iti islas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Amamok ti may sa crew ijay, anak. Barang no adda ket palubusan nak. Nga uray aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Kanayon ka nga gananad, anak, ha? Nang runa ket addamanin sumungad a bagyo.
Da kayukit di atatang. No umayon ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man nandito basit nga isla. Wan anak, basta nagserena anti mangilugan ka dagiti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, kan dagiti addim. Imbag to no makaturpusak tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon tungag naad. Sabay ko maanak. Iso nga igaid mo ti agadal. Ta ikagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungat da dito eh. Masapol adidak makita. Bumaba ak ija kabin. Oh, apay adinardaras mo ti pimanaw. Papa naman. Mapanak iti kabin. Agsubli ato yung madamdama. Umayak mat nga rod. At dain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itakalang amapan. Itay ka pa'y anak katakdar iti ayan ti biodek. Itala ang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subyak to ni Deborah yung madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anya ti ko nam. Diyak na awatan. Ipigpig man. Awan, adalan na lagip ko. Hi, Deborah. Siyak ni Ivan. Ti kapitan iti da ito a ferry boat. Ammom tinagan ko, sir. Awan ti sana makaamuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ammom amin anagan dagiti miss ditoy. Mamuak laeng. No kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Tapay ko mga interesado kay tinagan ko, Sir Kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Ara, intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapan kami pay. Apay anak karot pangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no san asimangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglogan ita eh. Mayat ko man ti rin nabak mitay kini Deborah. Ngam simangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat ko kumati plano kita. Kasanun, adamot bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tanti plano. Ilikaw ko ti ferryboat. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matanti plano ng aramidan kini Romy. Kat nawayak to matan kini Deborah. Awanan ti laped. Dalusan ta ti dalan ta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa itaday di aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumaro na. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika. Tapno agin na sidag ta iti kabin. Sabali ti panagis-isem day di a kapitan ti ferryboat kan ka. Kas langir si ti mabisin aliyon. Sobrang mat na mabisin alim. Sa anak mat amakan, tapno pagbibisin anak dayja a kapitan. Deborah, liklikam ko maday di a kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama ditigandat na. Madlaw ka dagi titigtignay na. Basta, kaslal yun ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Agyaman ak unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay kanitatang mo asumungad. Iso adi nagdaras ko tibin mo ba? Dito'y ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko? Saan mat? Ngamamangan no agdwa-dwa. Numakita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak iti kasinsin ko. Nakalako ka din iti ikay. Well, ang adda pa'y maysa kasaan anak kabayan.
Diya aglaklako itinatang di taigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kaharod singirunan, tamapantan ni Pierre. Ang mga numapanan ti pagluganan ta cargo vessel. Ay, tanangin ngin at pampasahero a ferry boat. Ay taadda kaming kabin ang mabalinta pagiladan. Ije ngay pangilugluganan da iti ikan kat adtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taagkuyog ta amapan ijay piya. Ale, taadapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray ta nga rod ditoy. At datayon dito'y dakkel nga isla. Itulod kan iti pagdagdagusan yu abalay. Saanan, tawan mo't nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod. Tama panak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasan amadanon day ta alawag ti init ako nam. Saan ka amaawanan iti namnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat ta namnama. Nakitak ti kaayan-ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan nyo anak kinaawatan? Napaaylaang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbaga kasaanan. Anya ka di tidakas na, no itulod na ka iji dagos tayo. Jaklaan kayat asairan ni tatang ko. Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga aga po ija basit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sanak mo taman nakiapa. Ngam adu ti agkursunada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Intun umay alawas. Isayang kata ti plano ta. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanam to iti ferry po. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, intun umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka dum a kapitan. Apasare ijay ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malo. Mabalin ko mati sumrak ijay. No agrana kami ijay pantalan. Damagak iti kapitan. No anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkit di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpaskan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka di ti planum a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin ang makaturpos. Pumanaw da ditoy, tada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabahok, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamot ditoy. Angem agsubliak ditoy, ta ditoyak agumatgatang itiikan nga ilaklako. Umay ka lang gumatang, ngam agawid ka matlaang iti balay tayo, numakabalay tayo ija dakal nga isla. Ay katuan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pay met ti agtrabaho. Makaginawan tumat lada tao.
No makalpas ton ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga orayan ti makatawin. Sapay ko mga rod, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramatan na iti pagadalan. Isong haroda ka na yun nga overtime. Taadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao no makaturpos tong di anak ta. Sabay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Diyak nga rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di plano nga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatot nga agabrod. Ah, kasta ka di. Anya ka di ti kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Dahil tati pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat iji basit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Dahil tati pudno, ngam kapilitan. Taiso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo, ang makaumay kayo agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsaya at kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak iti dakkel nga isla. Takasarita, di pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. Saan abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabahok. Saan mat amaapektaran ti panagadal ko? Basta saan mo abaybayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Una nang. Saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to anak yo. Ay na, maragsa kanak numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan ni klase yon ta semestral break yun? Adda sa bali agagarak, ijay dakkel nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyamanak. Nandito yak pa lang biodek. Adakan ka dito. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalat ta iti danong mo no kayat mo. Kung ngagpaiso, awan danong ko. Sige, ituludan na nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damot ng disposable abaso ijay. Agyaman ako unay, miss. Awan anyaman na, Romy. Apay amay tiisam mo amasabat ko, ha? Umay ayon kanyak tigundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danong. Adaited ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Anya dayta? Apin ni ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di? Sige. Saan nga ta makatlam? Saan? Tawan ti raman da ito ilaok mo. Pulbos da ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangalaak iti water jug, kargaak iti danong. Sige. Dandanita yun agrobwat. Sana makadlaw day jay. Tawan raman da ito ilaok mo. Pulbos da ito Yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangalaak iti water jug, kargaak iti danong. Ika nga raw din. Dandanita yun agrobwat. Masiguradok ngagbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mon ti danom nga ipainom mo iti biktimata.
Saan mo mat nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Anya nga rod ngay, alangan met a suspect. Nay, adu matila kong ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakagla ko. No awan ti manggulpi itilako. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita ah. Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan mat malas. Huwag nga rod taltalagpay na giti da trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasa, adan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot ijay dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, kadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpayso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog dayjay. Ipantakit DJ sa bali nga isla. Ta ibulos ta ijay akas lataraken. Ngam saan nakasta titulagan ta? Idi napanak ijay kabin kat nakaturog. Diyak mat mariin. Mabayag sa makariing dayjay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas. Saan mo tapampaturong? Ay jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaok mo matlatan. Ay jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay saan mo nga ilikaw? Syakti na kay gamiti kontrol dahito a ferryboat. Awan mabalin mo. Anya ita ti planom? Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaang. Mapanlaang met bumisitay ti sabali nga isla. Ay saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay ay adi ka makaidna. Ada ka di parekot mo. Ay, jakman ang mo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kat nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga day basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga kasto iti marikrik na. Pagkalma amlaan tarik nam. Saan ka nga agdandanan ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitala ang ama pasamak ti kastoy. Anya day inak man kita ang tidaduma apasat ti ferry boat. Anya tinapasamak. Diyan mo. At datakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferryboat. Kasla adda danong nga umunag iti ferry boat. Inta kita anuan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danom nga umunag. Adon ti umununag adanom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras na pa iti life jacket kan salbabida. Apay pumadyak umawag. Kat delikado tayon. Maamuan da sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo laki nga ron iti dakkel abato. Darasam kiti. Aggunay kan. Nagkalma ka din tirik nam. Agkaba-kabaak, ajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tirignak. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti view deck. No sana may remedyo.
Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. Adda isla iti asidag. Daro sa inyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na. Baduan tayo iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Pay amditan. Umato ka kitin. No di nagtulungan. Ibagak iti investigador. No adda ag imbestiga iti narabda. Oh, sige, darasam nga ron. Badwantan iti life jacket. Wen, darasam! Aglangoy tayo nga ang turong itis na. Alaan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida? Ibarsak ta ka din iti tao? Anya nga ibarsak. No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Inyawag mo ka din? Una, sakbay ang maibabad iti danong iti taaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Dandani siguron ti bapor amang rescue kada tayo. Sigurado ang makaswanan. Tasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog? Anyaya nga min ti plano. Ha! Di kan ang damag! Tani, umayon ti danong! Oh, makita mo ka dito masidag! Bapo, dayjay! Adang rescue! Ada kayo matanana? Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lakok. Ila ako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang, saan kayo anabannog? Wen anak, masyanak ka ni Lisa. Agdandanag unay. Saan ka di pa yan nakalako na? Nakalakon. Gamadanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla. Anya? Apay anapan ka no ijay nanang. Awan mat klase. Adda kano napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Ay, day tatijak mo anak ko. Agdandanag unay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti feribot. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka na pati. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo tin Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy ka ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak mo tin makita. Ay, umayan ti dakkel daluyon. Ay, tsak mo tin makita da Romy ka na Ivan. Ayan nga tan ni Romy. Pinagsina na kami ti daluyon. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka dito pantalahan. Apay ka di nana? Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana? Awan ka di pay ni Romy? Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan aklaunay. Mapanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan akunay. Alang nga rod nana, agkalma kayo. Tayo nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda may masabtan? Aguri ka, abekas lang matantaranta ka. Karaman ni Romy a pasahero idilim na da ferryboat. Anya? Ni, adayo mo tinakapasama kan tilimnad. Saan aditoy? Dahito di imbestigaran da. Apay kanu anapan ti ferryboat ijay. Asidag iti sabali nga isla ijayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahita nga ron ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga ron itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Agwanawan da pa'y kano iti vicinity tilim na da ferryboat. Sapay napigsa ka no ti dallo yon ijay abanda.
Apay akas ta ti rupa manak. Anya ti parikot. Limnad tinagluganan ni Romy a ferry boat, tatang. Kat, anya ti napasama kini Romy. Maamuan no sumangpat tinag-rescue. Ay, kasano ana amom day ta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limnad. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Ne, apay nga taalimnad ti ferryboat. Awan mat bagyo. Dayta kano timbestigaranda. Adayo kano ti limnadan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla ko nan. Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Tasabali kano arota tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya tinapasamag. Adda makita kiti medyo adayo. Nakaigda lalaki. Kat adda mat life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay. Timot kapitan ti ferryboat dito eh. Putod ti may sasakan. Agdardara. Tulungak. Ikarigatak nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numadasan iti dara. Mangbiro ka kadag iti mabaling ko nga ihagas. Mangbiro ka iti bulong ang mabaling nga ihagas. Ayan ko. Diyak amusar. Nakita ka ije kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sasakam. Nautunay ti sakak. Aguray kayo dito'y sar. At daamok ang bulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Dara si Marod. Sige sar. Urayin nak dito'y. Pinisan ko ti kamisetak. Kat isutin rapat ko dita sakam. Awan ti badomon. Napatpatag ti panangispal ko kan ka. Ngam ti pagsukatak. Agyaman akin ka. Awan na nyaman na. Sige tainak ang birok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta dita sakam. Sige. Dayta at tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tati aramidak kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan nak. Inyagnak dito'y linong. Naututo talaga ti sakak. Kinagat naktumit day jay apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Dida na sa pulan ijalim na dan ti ferryboat. Makipagladingit kan ka. Ngam ko naman nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagi dyan? Awan ka no gayam. Kung natiagnagan iti Leia, nga dua ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferryboat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy kada Romy kan ti kapitan. Matlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadagiti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no. Ay na, yadadayong apo. Dayta nga rod ti jak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak. Ta itapal ta dita sakam.
Tapno saan nga agsayasay ti Dara? Saan nga tangad adda maka-infection day ta abulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong. No adda sugat ko. Pitpiten nga itapal. Agsadungan ti panagdara na. Sigurado lang. Ang mga no imbis amagasanak. May infeksyon pa eh. Saan? Ay gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanad dito nga isla. Adayo nga min dito eh. Kasanon ti panagbiagta dito eh. Awan pa umay abar ko dito abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda duma pa prutas. Nga do ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Lumabalin amakan. No kanan kano ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga ron nakitak an naloom asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabising ako na. Sige. Dito'y kapailaan. Tainak mangala iti kananta. Imbag tada ka diti pantalan, basang. Insardang da ka din ti agbirok kadag iti duha amapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay ko mamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan kano tinakita da kada Romy ken ti kapitan. Kaya't kadi asawan dayta. Adya akon makita ti anak ko. Jak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad da iti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapig sa adaluyon. Sapay ko maabalasang ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ak ano mabalin. Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Masya na kadali sa ken Deborah. Di da makatalinag po iti kaawan ni Romy. No apay nga min anapan kano ti ferry boat ijay ah. Adayo mat ijay. Ado pa'y ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imbestigaranda. Ni matlay at ipagdamdamaganda. Gamdanda ni saan kanumot ang makasumbat. At damang ibagbaga, ama ikulkulang kano gapo iti napasamak. Natroma siguro mat Agasam ngay. Tanakita na kano di dakkel apating nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalunon ti pating ti kapitan. Ay, day tan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ama ikulkulang dayjay aleya. Saan kada si katimay sa akro iti ferry boat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan ayat ti gayam ko. Kasta ka di. Kasi mo ti inana akanayon nga sangsangit. Agmaymay sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay. Apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ah? Ay, diyak ka mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma a prutas. Addan ka nanta. Ang niya dagita prutas. Diyak mo, noon niya tinaganda. Balang siguro a prutas. Tay jay baker ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay ang mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya, ang mga nutok kawan datamat dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirok ti kayo. May mayat dito'y tanalayang. Narigat, dumasidag tayo diya kasamakan. Nagrigat ang tiagyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong rescuer dito'y ayam ta. Saan ka kumakanayon, analiday anak ko? Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adi kam agkita kini Romy. Tapno matunoy ko ti arapaap tayo. Ita,
Nagpukaw mat, nana. Saan mo asayangan day ta pa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa ti iliw ko kani Romy. Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos. Tapno makabalay tayo, ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wen, nana. Saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam kamot agay yun. Kanayon la, Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam. Aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigata ka saan ang madadaal ti panagadal ko. Rumbang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daddo mga isla. Amang ano nakadanon da Romy ijay. Saan mo't ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag na tayo. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan ta ti tinaltal a bulong. Ana itapal di tasakam. Manipod taptapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagi jay aruot. Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga amuyo dagi ti makaagas aruot. Adda kano edi may sa arbalis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot a makaagas. Agyaman na ka. Tadinak binaybayan dito isla. Saan ko ang mairuso kabaybay antipada ka tao? Oray kasano kadakas? Dakasak ka di. Awan imbaga kakasta. Ayun gayam. Anya nga min tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Si kakano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Among tinagan ko. Kasano nga mo? Nangag ko ti inyawag kan ka dagiti kakaduam. Anya ka di ti maipay ko kan ka. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diya ka mo. May sa akla ang akro. Si kakano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Nagigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon. Nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti dadduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Ngam husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti doa. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak daytoy. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidakkel adaluyon tinangyanod kanyak. Kunak no mataya kon. Ngam ti saludsod. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkel abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat immunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible da itoy. Apay adyak na kariing. Nang runa.
Idim pabado yo kanyak ti life jacket. Balasan ko, anya ka di ti imbaga ti nakasawom iti opisina iti pantalan. Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla, nana. Barang na isarong da ijay. When tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kandadakal. Ang awan ti agnanaod ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ija opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasan ko. Masapul nga ramidak day ta, nana. Jak makaid na. Aging ga jak makita ni Romy. Puraw day ta napisang akamisetan. Usubon. Apeng usubak. Naangin dito igit ti baybay, iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkal iti kadaratan. Apeng aramidak dayta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas. Nga adda tao ditoy. Maawata kung ti kayat mo mapasamak. Agpaarayat ta, no adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tajakmat makapag na. Anya ti ko na ti kinasaritam. Balasan ko. Adda helikopter ang mapan agwanawan, nana. Kadwak akanayon dito'y tiin na ti kapitan. Kanayon kami nga agrana dito'y. Iso nga, aramidan na amin akabailan da amang sapul kadagiti missing. Noawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? No awan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasan ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasan ko. Wen, nana, kanayon ko nga'y karkararag. Ngawan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, nana. Day tamo ti karkararag ko akanayon, balasan ko. Kaduam ka di amapan aglako ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Ay, nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sabay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter ka no ti aramaton da nga agwanawan ka dagiti isla. Mabibit nga agpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag ka no takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado da ti kapitan. Kan pasahero damat ni Romy. Ngam na masapulan dati kapitan, adda investigasyon ang mapasama. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Day tanga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update? Iti parang sapol da ka dagiti misi. Maudi ari medyo. Helikopter ti napan nagwanawan kadagiti isla. No idipay ko mga inaramat da ti helikopter. Isong arod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo,
No ikanda pa iti importansya. Imbag takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag. Tanagpatulong da iti helicopter ti militar. Mauding agpayso da ita remedyo. No di dalat ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayanda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak na ten. Manditirik nak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan ngamin ti antibiotic dito isla. Urayak ka dito ipapatay ko dito eh. Gapoy ti sugat ko. Mabit lang, dapat-dapan ka. Nung nabara ka ako nam. Apay nga ron malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan natita no dayta. Kasano akon. Matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mangkita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na, ti isapsapukan ka. Papanam ka de, agdardaras ka mo. Tiyak makaid na. Natagtagainap ko nga agpapaarayat ti anak ko. Si Bibiyang pa'y nga ta. Iso anatagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patibkaram ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan na ka din iti kakaisuna nga anak. Anyangay nga rod, no iso ti na ituding amapasamak, Lisa. Saan la kuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod tinapagteng na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasamak. Linapdak la kuman, idi nagpakada. No amu tayo la kumati sumaro na mapasamak. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagteng. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigir ka. Delikado na ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan mi nga isla. Uy. Pakawanan nak. Jaking gagara. Pakawanan nak. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Oh, atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta, apang pababa iti podot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumaba ti podot yo. Nagyaman nak. Nangalam ka di tinyog. Iti panagbirbiro ko iti makaagas abulong apangagas ko kan ka. Nakakita ang iti poong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Nawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadu ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto anapasamak. Apay asaan nyo akadwa ti anak ko iti nagkamangan nyo nga isla. Kunana, idi may tidak ka na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rume. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan yo. Ha? Eh, kung amin nana, nakaturog. Anya, nakaturog.
Anya ka diti sasawemon balasang ko. Ha? Ay, anya ka din tinaibagak. Ay, napasensya kayo, nana. Saanin nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na. Anya nga tanti na pasamak iti anak ko. Sapay la ko ma, tamasarakan dapay asi bibiyag. Apay ang may kulkulan ka iti nagtugawan. Ah? Si kamanan? Pingada ka manin dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asi ka ti pagdamagan da. Tanay bagam asi ka ti kadwa dagiti dua amising. Sakbay ang nagpukaw da. No di na magda kumaiti na minsan. Huston. San matadakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod ka di. Numaduktalan nga dabasol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka maan ano? Nula katawan basol mo. Ngam no adda pa kay naigam iti pasamak. Isu, agdanag ka. Naggapo ka man ni di opisina ti ferryboat ti pantalan? Wen tatang. Ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya ko mga iti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Ang mga no adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano ko mamadoktalam dayta? May isa ka lang nga babae. Saan yo alalaangan ti babae, tatang? Maaramid mat ti babae, ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito idalan, balasang ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbaga dayjay Aleya. Anakaturog kano ni Romy di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maana katurog? Katlimnad nga ron ti ferryboat. Jakman ammo iti dayjay Aleya. Nalaing mat nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kastamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferryboat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga ro dya ferryboat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danom. Makaginawa no makainom akitiado. Mabit lang nga ron. Tainak manan umuli itiniyog. Tapno bumabati gurigur mo. Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan matunay? Ngamday talaan. Nasamok ti dalan. Imbaglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito eh. Kat awan mat kabalbalayan dito eh. Amangan no nagpanawan da ito nga isla. Adayo ngamin iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit akasta. Tado mati prutas dito eh. Una, oray kas kasano. Agbyag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwaan naksamangipan ka dagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado ngamin tinakalapam ita. Alangarod, tadamat inakgatangan ni Jacindaan. Nabayagan ajak na panijay. Ang mga nunayalisan ti tiyendaan, adi mo pa'y ammo. Iso nga rod nga umayak met. Kaduan kang aglako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Alain ta nga rudon, tapno maitarimaan ti awit ta iti pakailuganan na. Kastam kadilatan. Ha, nakabida ngakbot nga agpaysugayam ang nagkapul di banyo. Ay, si kantumot nga binalaklakayan. Mala, yung kakatagpaluset. Waker subject ta ita.
Ada ka di papanam? Mapanak tayo di tiyandaan. Inakitaan ni Nanang. Amang ano kasapulan na titulong. Umayak mo, tadagatang ijay. Inta nga rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrek adagos. Uray sumagmamanupay a minutos. Datayo matkit iti mayranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta nga rodan. Nay, ada kayo mo dito tiyandaan, anak ko. Ibay kayo mo, iti kaklase. Ay, wan Nanang. Nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti may nga agritritil iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni tatang. Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami anakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta Nanang. Kunak no saan kayo pa'y anakalako tao may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayak ko man ni tatang. Ngam dandani matanti klase mina. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agan ngad kayo ah. Wan Nanang. Sige, panawan da kayo nga rudan. Ni, apayin kapitan. Anya ti Mariknam. Malamin ako na Awan matngarod ulas anapos kol dito Sige, tainak mangala itinangga mo abulong ti saba. Isunti pagulas mo. Tapnosan ka unay amalamin. Nagrigat na yati kastoy. Awan lakat lumabas na helikopter rin. Kapitan, mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ingkalaan ti intugkal mo akayo nga dapuraw akamiseta iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay la ko ma. Tanda makakita ka na kami dito Mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ala, yung kaiwas-iwas ti kayo. Nga dapuraw akamiseta iti murdong na. Tapno makita da ka. O sige, urayin nak dito. Sapay ko mata makita da ka. Pangaasim Diyos ko, tulungan da kami. Sapay ko mata makita da ka. Iwas-iwas ko ti puraw alupot. Pangasyo! Tulong! Tulungan da kami! Delikado ti salon na ti kadwak! Pangasyo! Nag-request na helikopter. Bumaban. Mapanag iti ayan na kapitan. Kapitan! Bumaban ti helikopter. Oh my God. Sumalabay ka kanyak. Tama panta iti ayan ti helikopter. Makapanak matlahan iti ospital. Kunak namatay ako. Agri-ring ti cellphone di tabag mo, gayam. Jak pa'y kat mapuutanan. Gapoy ti pampanunutak. Anya ka di ti pampanunutam. Sungbatam kit din o sino man dito umawawag. Agore man nga ron tairwar ko itibag ko ti cellphone ko. Saan mo ta naka-register kanyak ti number? Sungbatak man lang. Hello? Sino da ka di? Adan dagiti missing, sir. Mabalin ka di kasaritak ni Romy. Sige, sir. Pakitad man nga rod kan kuha na ti cellphone, please. Anya ka no, adadan? Wan ka no. Itadan ti cellphone ka ni Romy ta kasaritak. Apa yan? Naputad matan. Awanan. Darasam, sikan ti mangawag iti contact number nga imawag. Sikat ti agkol ba? Hello? Hello? Hello, sweetheart. Kumusta kan? Kunami lakit din o awan kayon. Saan kami ang makatal na kaninana Lisa nga agsubli-subli dya opisina ti ferry boat ti dya pantalan. Aging gana nga imbaon da ti helicopter ti militar.
Urayin dita. Cellphone ti military da ito. Nakiusarak lang. Sige, mapanak ijitsundaan no vacant ti classic. Ipadamag ko kada nanang, ta ibagadamat ka ni Nana Lisa. Awan nga min ti signal ijabasit nga isla. Sige, sweetheart. Agyaman ako unay. Awan anyaman na, sweetheart. Bye. Nanang, adda ka nun darumi. Nasarakan ida ti helicopter. Ha, ay kasta ka di anak ko. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Tadi na ida binaybayan. Wan nga rod, nanang. Iti maisa nga isla kano tinakaisadsadan da. Nagasat na nga rod Tanagkadwada pa'y iti may sa nga isla. Ay, wanan niya. Apay ang nagkadwada nga agpayso. Saan tayon panunutan no apay? Tinasken, si bibiyagda. Agyaman ako na, Diyos ko. Tadi mo idabi na ibayan. Awan ka dit klasim ita, anak ko. At nanang, imay ko lang impadamag tinapintas adamag. Pakidano niyo ka ni Nana Lisa. Tapno makaginawa mo't iti kadadanag na. Wan anak ko, bayam, taibagakkan kwa na, apaman ang makadano nak ijibasit nga isla. Itaman pa'y nga imay ka diti balay, Andrea. Ay na, saan ka nga agliday, Lisa? Adda ka nun darumi. Nasarakan ida ti helicopter iti maysa nga isla. Pudno ka di dayta. Ayan ti anak ko. Lumugad da ka nun iti helicopter. Ngam ipandapay ida iti pantalan para iti investigasyon. Mapanak nga ron iti pantalan. Urayak ijay ti anak ko. Dito'y ka nga aguray. Ang mga noado pa iti damagan da kadakwada. Ay na, agyaman akunay iti indanon mo, anasaya at adamag. Awan anyaman na. Sige nga ron, tainakmatan iti balay. Dito'y nga mintiim mo na nga imayak. Agyaman akunay iti Diyos. Di na binaybayan ti anak ko. Kunaklakit din, no adadakas anapasamak kan kuana. Nagapuan ba kahit sa bali matinagnaam? Naggapuak ije balay dalisa. Napan ko impadamag di imay imbaga ni Deborah. Anasarakan dan ni Romy. Anya, ulitan man timbagam. Nasarakan da ni Romy? Wen, ngam lumugan da pa'y kano iti helicopter ti military. Agdiretso da ije pantalan para iti maaramid nga investigasyon. Ne, ti amok katawanan ni Romy. Saan ko lang nga imbagbaga dayta iti anak ta, tamangan no agladingit. Ay, oray syakmat day tamat ti adda iti panunot ko. Ay, uray anya ti mapaspasamak. No saan nga ipalubos ti apo nga addadakas a mapasamak. Makalasat ka. Agpaisot ako namlakay. Asino nga iti mangipagarop nga agbyagda, iti kasjay kabayag asan nga amuno sa dino ti ayanda. Agmanuak nanan. Ay na, anak ko. Agyaman ako na iti Diyos, tadi nakabinaybayan. Nakaisadsadham, anak ko. Iti may nga isla, nanang. Inasikasok ti kapitan ti ferryboat. Naputod ti saka na. Gaputa sinakmal ti pating. Anya, kahit ayan na ita. Indiretso may di ospital, nanang. Ngam ti pagsigda awak. Adda nakita nga ingkabil ti pulis iti medyo asidag iti Katrina. Anya nga dyan kabil da. Nugyak agkamali. I-video kan i-record dati mapaspasamak iti unag ti kwarto na. Kasta ka de. Di da pa'y siguro imbestigaran. Taasi kaswenda pa'y. Imbaga ti maysa kadagiti investigador, nga imposible adi ka nakariin, no gagangay ka no aturog ti napasamak kan ka. Uray siyak. Maburbur siya anak iti napasamak. Imposible anak katurogak. Anya ka ditikinan mo, sakbay ang naturog ka. Iminumak lang iti danom nga inted ni Lea. Nadlaw mo ka di, nagkikinita dagiti pulis, idi imbagam adanom laeng nga inted ni Lea timpaunag mo. Mas daawak nga rod. Uray siyak. Diyak mat matukod a panunutan.
Saan nga ta nga dalaok ti ininom mo, adanom? Taapay anakaturog ka, adi ka pa'y nakapuot. Laok, kunam. Posible nga taday ta. Apay no nakaturog ka. Di ka kadimariin, no kasjay nga igamanda ka. Dayta nga rod mat ti pagsidsid da awak. Saan ko maakas ta tinapasamakan ka? No di mo inggagara nga impag na ti ferryboat iti sabali arota. Jak ninamnama akas iti mapasamak. No at sino pa'y ti ginandat ko apukawan. Iso pa'y tinangasakaso kanyak ija isla. Inturong ti apo, amay may sa nga isla tinakaisadsadan nyo. Dahil tangarot tinapanunot ko. Nakaamirisak. Idi nasikasunak ni Romy. Idi imbagada kanyak akakaasi ti ina ni Romy. Tagmay may sa nga anak. Nakonsensya ah. No dita ko man nagplano iti kontra ni Romy. Saan ko man na-aksidente ti ferryboat. No amukla ko maapang paturog ti intad mo kanyak apulbos. Saan ko nga inlaok iti danom nga ininom na. Ti kayat ko. Kat makaturog lang met. Ngamdak sang gasat. Ta na-aksidente ti ferryboat. Saan ko nga mo nga dagam dakkel abato amadong parna. Idi imbagam apang paturog ti intad mo. Imbagak asaan mo apatuloyan nga ilikaw ti ferryboat. Ngam di nakmat ngaming tinungpal. Uy, natarnaw ita ti rupam. Taadan di ka ayan-ayat mo. Wan nga rod gayam. Ngam kaasi nga agripaso, ta sumagmamano alawas ti absent na. Imbag tainik kanda iti make-up class na. Amo nga dagiti professor tinapasamak ken kuana. Ada konsiderasyon nga inted da ken kuana. Anya nga ti resulta ti investigasyon. Adda nga ta madusa, gapu iti kasi pasamak da. Paimbestigaran ni Romy. No apay asan anakapuot iti kasjay anapagteng kadakwada. Rumbang kumaan na kariing, no gagangay lang anakaturog. Unan niya. Imposible nga min ngagpayso, ha? San abinaybay anti apo ni Romy, tanasingpet a tao. Agsingsing petak man mat, tapno dinak mat baybay anti apo. Kumusta kan? Mayat ka din tiriknam, kapitan. Wen Romy. Sakbay nga ibagak tipod no napasamak kadag iti investigador. Kayat ko pa'y tiagkid daw iti pamakawan kan ka. Apay at dumawat ka iti pamakawan, kapitan. Imbaga mananday ta, idi at data ija isla. At dadakas sa plano mi kinilaya. Anya? Inikak iti pampaturog ti danong nga inted na kan ka. Apay nga inaramid mo day jay, kapitan. Kayat ko amatagikuan ni Deborah. Ngem gapo iti dayjay at rigagay ko. Napukaw ko lakit nga rot ti may sasakak. Pakawanan ako Romy. Nukasta. Adda pa naggustom iti kayanayat ko. Ulitak tiyakid daw iti pamakawan. Sigurado amadusak. No ipudnok ti amin kadag iti polis. Tangay na podno ka nga dumawat iti pamakawan. Sa anak nga agdarom. Tilaan nga akin ko iti ferryboat ti mangdusakan ka. Lumagan ti kasom. Taawan mo't natay a pasahero. Pinayaban ka numat dagiti investigador ni Romy. Wantang, may papan iti nadoktalan dagiti investigador. Anya ka di tinadoktalan da? Babaan iti kabil da amang video kan mang record iti saritaan da Ivan kan Lea. Nadoktalan ti naramid dagiti to ha. Anya ka di tinaramid da? Inggagara ni Kapitan nga inlikaw ti ferryboat. Ngam daksang gasat anakadong par iti dakkel abato. Kunakon ket. Apay ngamin anapanda ijay. Linaukan dagayam ti agas apang paturog ti ininom ni Romy adanom iso anakaturog. Nagdakasan. Imbag taawan tinatay. Idi napasamak ti kasjay.
Agdarom ka kadimat, anak ko. Nanang, di mawat iti pamakawan ni Kapitan. Mabayag. Kan taktakla iti panagadal ko. Huwan matkit de, anak ko. Tikit di panagadal mo ti into naram, tapno makaturpos kan. Amom nanang, idi adda kami ija isla. Kunak, no saan kami na makaawid. Awan ngamin lumabas a barko. Ay, no saan akanayon amapan ni Dibora nga agdamag. Amangan no didan impasnag tinang sapol kada kayo. Kadwa na ti inamot laeng ti kapitan. Jak ninamnamat tinapasamak nanang. No saan adimawat iti pamakawan ni Sarayban. Amangan no indarum ko. Bye-bye amon, anak ko. Bendisyonan ti Apo ti mamakawan. Nakaswan magkaya man dagiti dua. Gapo iti imbidensya ang naala dagiti investigador. Amin nga aramid adakes. Saan ama ilimat? Dandani ka na'y sagmak. Gapo iti dakas nga aramid na. Ikagumaan takid diti makaturpos. Tapno makapantayo, ijidakal nga isla. One sweetheart, day tati arapap mi kada tatang. Kastamot kada kami kaninanang. Ti makapan itidakal nga isla. Nataltalgad tayo ngamin ijay. Ngam iti ayan tayo iti agdama nga isla. Managlaylayos ngamin. Ngam no saan mo ta pa nagbabagyo. Pagbiyagan tayo mat, ta makakalap